ito ibang putok to. License to own and possess firearms. One Stop Shop. Maisayangkat apo iti duwa nga aldaw iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Hoy, yung mga gun enthusiast dinggan nyo dito apo iti damag lokal dito kay San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News. Impakaammo ni Police Captain Sigman Benigno, hepe ti PNP San Nicolas nga danto iti maangay a license to own and possess firearms One Stop Shop iti Robinson's Mall inton August 19 to 20 iti daytoy atawen kuna ti hepe adaytoy iti imbitasyon para kadagiti ag-apply para iti LTOPF kadagiti ag-renew. Imbatad ti hepe kasapulan nga alaen dagiti naskana dokumento sakbay amapan iti uneg ti pagparehistron ken ingunam-gunam na akasapulan nga gusar iti proper attire kasi iti polo wenno polo shirt ken pantalon ken sapatos. Dito'y San Nicolas apo, kadigitay ang tingtingeg, digitay gun enthusiast tayo. Kaya tatamaangay nga LTOP, digit dati LTOP Caravan ko na dangem itati baro, One Stop Shop. When maangay dito'y Robinson's Mall, tono August 19 ken 20. So, iinbitaran mi digitay gun enthusiast nga kayat nati apply ti LTOP agraman pa yan digitay agrenew ti LTOP na ken firearms na. Impasigurado ti hepe nga agbalinto anatalged dagiti amin nga makipagpasete iti LTOPF One Stop Shop. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.